Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tuaj ua tsev choj ua tsev pov ntees rau kuv tus me tub, me tub Keeb na. Tus me tub tseem mob av, kuv muaj 2 hlis na. Txoj kev me tom no yog txoj kev ncaim pais nraum lawv daim teb. Npaj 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 ib hnub no. Yuav luag tsaus ntuj no mas npaj tau no tias tav twg mas vos tau xwb. Tus no tus me ntxhais hlob. Me ntxhais, koj haus npwj los? Koj haus npwj los? Kuv niam, tus tub, me tub ntxawg, me ntxawg, koj puas quaj tau? Muaj 2 hlis thiab tsis kam puag rov tav, yuav puag saum ntug no nkaus. Niam lub tsheb no yog cov tub hluas Hmoob Hawj hnav tsho sab liab sab hnub no kuv tus kwv. No yog kuv poj niam. Tus tub no yog kuv niag kwv tus tub, tus no yog kuv txiv. Tiaj li tiaj xwb lub tiaj no. Ib pliag ua laib mas rov qab thaij saib no. Cuam leej txaus los? Cov no cov cuam vov dua ru. Lub hawj no na. Laib, laib tus dab tsi niam txiv ntawm no ntag. Tus no ntag. Pab khi ib tag hlua rau peb tus me nyuam, peb tus me nyuam yuav niam qhuav txiv qhuav, yuav cev pav ntees tos niam qhuav txiv qhuav. Ces sij hawm zoo tos tau koj los ua peb tus me nyuam tus niam qhuav txiv qhuav ntag. Muab tsheb txheem koj los. Lwm tus ces tas koj. Los tom no ces coj cov ko los tom no ces los npab ub npab no ces yuav maj mus. Tsheb txheem nte tom ntej zog ko. Zaum no ces yog ntsib thwj yuav cas ntsib. Hmoov zoo thiab tau tus txiv qhuav tus no na. Los ua ib pab ua ke no mas tau lawm tus lawm. Tus me tub tus no. Koj tsis muab daim tawv khawb no koj muab pov ntawd pes tsawg los plaub hau tas muab tais zoo mas. Muab tais zoo pov tau pov tsis lawm. Npaj cov ko los tom ntej no na. Puab tom peb lub tsev tom no. Koj los tom no. Koj niam qhuav txiv qhuav koj nrhiav lub npe ntxiv no, los ntxiv lub qub no, Hawj Keeb kuv lab hais koj tias koj nrhiav lub npe tshiab no, peb au niam qhuav txiv qhuav lub npe tshiab kuv lab. Tsis yog tias peb tseev kom koj nyiam li peb nyiam xwb, yuav tseev kom nyiam li koj nyiam xwb, qhov no ces sib tham, tham li hu li cas los yeej tau. Tias li cas tab sis mas nyob ntawm nej, nej tias khi hlua los kuv txoj hlua rau. Li ntawd mas khi hlua rau ces, khi hlua peb, peb ces lam laus lam xwb, peb tsis yog laus neeg, peb yog neeg laus ces peb tseem nyuam qhuav ntsib dua xwb tsis tau ua dua li. Nyuam qhuav ntsib, nyuam qhuav tuaj ua zaum no thawj zaug ces tsis tau xyaum li. Tsis tau. Tias ua yuav thais theem no los kuv ua thais tias yuav txoj hlua txhom qub no los kuj yuav li ntawd. Me nyuam tag lawm ces eev rau koj tus ua niam ua txiv tshiab, koj tias nrhiav ib lub npe rau no peb yuav li ntawd, koj tias yuav lub qub no, koj tias yuav lub qub no yeej yog koj nrhiav rau ces yeej yog lub tshiab li. Tsis yog peb nyiam peb lam tuav, qhov no yeej yog nrog xyab nrog tsawv hais tias kom yuav nrhiav qhov no lawm, nws yuav niam qhuav txiv qhuav los rau ntawm qhov no lawm no ces eev rau niam qhuav txiv qhuav, niam qhuav txiv qhuav tias yuav nrhiav lub npe tshiab no, yuav lub npe tshiab ces yuav lub qub no yeej yog lub tshiab tag nrho li. Peb nyiam, peb nyiam, ces peb yeej nyiam li no. Lub qub no koj hais tias yog txawm lub qub no kuv hais tias yog lub tshiab no ces yeej tshiab li. Koj tias lub tshiab no yeej yog lub tshiab li. Ces lub ko los yeej zoo thiab ces yuav lub ko rau khi txoj hlua rau xwb. Ntawd los kuv lawm. Lub no, lub tias lub qub no koj tias lub ko yeej zoo lawm no ces lub tshiab yeej yog lub zoo ces pov thaiv rau ces yeej zoo. Hnub no tseeb mob ncauj mob nplaig, yuav niam qhuav yuav txiv qhuav yuav fam cev pav ntees, yuav niam qhuav txiv qhuav mas peb tuaj ua laib lub tsev, peb tuaj tos laib txiv qhuav yog tus no ntag lauj. Txiv tes los tiag. Hnub no cuaj hnub xiab mob yim hmo xiab nkeeg, cuaj hnub yuav tom qhov txwj txiv, yim hmo yuav tom qhov puag, qhov txwj qhov laus hnub no tuaj tom tau kuv, yog Hawj Cuab Tsoob Tshab Xeeb Pov Meem, yog niam yog txiv. Hnub no kuv los txog ntawm no koj tuaj tom tau kuv muab txoj pov nyiaj thiab cuaj txoj siav nyiaj yim txoj siav kub los ua me tub Hawj Keeb no mas los nyob kom ua txwj zaum ua laus, naj txoob ntes caug, txij hnub no tom ntej txhav hlob nqaij hlaws, loj hlob hlaws nkaus li peb tsev Hmoob Hawj loj siab li peb. Txij hnub no tom ntej mas niam tus tsawv tsis saib tus yaig tsis ua los yeej nyob hlob thiab luag mus. Txawm loj fab mas kom kaj mus toob fab los kom huv, tas hnub tsis lav quav los cia niam, tas hmo tsis lav zis los cia txiv lawm. Txij hnub no mas tsuas muaj kaj muaj zoo lawm tom ntej. Zoo xwb lauj, yog no na. Nej puas khi, khi ces ib leeg khi ib rab rau. Hnub no nws hnub tau txiv lawm mas kuv ua me Hawj Keeb no mas txhob muaj mob muaj nkeeg, neb no kwv tij ab laj laj no. Txhob muaj mob muaj nkeeg niam thiab txiv nkawd khi laib heev. Tus me tub mas los nyob kom daj hauv dej txoob no. Nyob kom daj hauv dej txoob. Zoo siab zoo saum. Ntxawm, ntxawm, es koj luag ntxhi thiab las. Ua, no yuav cas? Ntxuav tes no ces muab cov nplooj ko. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog kuv rov qab tuaj tos tau niam qhuav txiv qhuav cuaj hnub fam ua mob yim hmo fam ua ntsaj, yuav yuav niam qhuav txiv qhuav, yuav yuav cev pav ntees tos niam qhuav txiv qhuav. Yog kev yog ncua no mas hnub no tuaj ua tau vaj tau tsev, tuaj tos tau niam qhuav txiv qhuav mas muab nws daws npe hu ua Hawj Keeb no mas txij hnub no lawm tod mas tsis pub kom nws txiab mob txiab ntsaj, tsis pub kom nws txiab mob txiab nkeeg, tsis pub kom nws ua mob ua ntsaj lawm, tsis pub kom nws cia niam cia txiv na. Tsis txoj hlua los ua pov nyiaj pov kub los thaiv rau kom nws loj hlob, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na. Ob niag laus khi xwb laib. Koj ces nqa pab mov koj los. Tsis tso los noj kiag thoob laib mas txawb kiag thoob. Los ntxuav tes los. Tsis los kiag. Kev cai ho, koj tsis los noj thiaj zoo. Kev cai ho noj los. Tso saum cov nplooj. Ua ob qho, tshem ib qho. nplooj mus pua rau tom ntej rau cov me nyuam no ua tsuag tsuag nyias, maj maj nyias. Nqa kiag ib rais koj mus rau tom ntej. Los, kav tsij los, no yog kev caij los. Los, mov rau peb mus tsev. Los, tom no, no, tom no.